Aluu meeqqat, aliikkut aallartippoq, ullumikkut ukuninnga isiginnaagassaqartippatsigit. Asimi pissanganartorsiulaarneq misigissavarput. Taam. Aammalu aalisariassaagut. Killinnillu ilanngutussiaanik takusaqassaagut. Siullermik asimukartut pissanganartorsiornialullutik takulaariartigit. Nunamut tikikkamik illuaqqamut arpaliupput. Kingornalu pissanganartulikkersaallutik. Uanga atuakkama atuarnikuusara. Illorooq qangarnisarujorujussuaq. Arnarooq tassani ineqarsimagami. Kræftiugunarpoq. Kræfterunarluni. Napparsimarujussuarluni. Taava ima. Ullut arlaanni innangaruttorluni. Iternaviilersimagami soorlu. Toqulluni. Taava tassani toqusimavoq. Taava ullut arlaannigooq aamma alla nuussimagami tassunga. Taava ullut arlaannigooq angajoqqaavoq ataatsimiigiartussaagami. Niviarsaragooq kisimiikkusunnani kammalaatinik sianerfigigamiuk. Taava angerami. Taava DVD-rlualeruttorlutik. Ima. Tusaasimagamikku-una. Taamaaliorpaluttoq soorlu. Iikkamut imaaliorpaluttoq. Qitsuarpaluttoq. Aa, taava. Ima. Ersilerlutik tusaaviuk? Aa, ii, aa, taamaappoq. Taava. Alakkartigu. Alakkaramikku. Inoqanngivilluni kisimiittut. Taava qulliit tamavimmik qameriarmata, qameriasaarmata, taava niviarsiartaat marluk tatamissuataarlutik. Ersersuataarlutik nilliaannaavoq telefonimukaralutik naapuuanngooq nalunngisimarigamik. Nalunngisarigamikku. Ja. Taava sianerfigeriarlugu angajoqqaap aggernissaata tungaanut tassani saarpugut. Immaqa kaluitsoq. Aa, immaqa taanna arnatoq. Immaqa anersaavoq tassani innersuusoq. Uanga aamma ima. Ningiugooq oqaluttuarnikuuvoq. Mikigallaramigooq Qassiarsummi najugaqarsimagamik. Nunaqarfik, savaateqarfik. Kujataani. Ullut arlaannigooq ukiakkut ersittaateruttorlutik. Toqqortaallutik. Sava inaani toqqortaalersimagami. Nå, aa. Taava niviarsiarooq tassa toqqorsimagami ivikka tunuani, katersisarami ivikkani sava nerisassaanut ukiakkut. Taava tassa toqqorsimagami ivikka tunuanut. Taava tipi naamalersimagamiuk tipittorujussuaq. Soorlugooq sivisoorujussuarmik uffarneqanngitsoq meqqorsunniittoq. Isigillualerlugooq ammalortuaq. Putuuvoq. Ivikka soorlu iluani toqqorpasittoq. Isumaqarlunigooq ilani tassani toqqortoq. Taagooq tusaalernialerpara tamarmik nassaarineqartarasik. Kisimiilluni nassaarineqarsimanngitsut suli. Taava tamilluni taava anisimavoq. Tupangaarami immaqagooq qivittoq. Taava oqaluttuarpallu. Oj! Ai, inuk kinaanerpoq takuuk. Qiviartitsiniaana. Takuuk. Qiviartitsiniaana. Qaa, qiviarsiuk takuuk. Massakkut massakkut. Aat. Ha? Aat. Qaa, me takuuk kistammarpoq. Ilissi kingusinaarassi. Ila. Ila. Ala, ala, ko ilissi qiviarassi. Qiviaqqikkama tammarpoq. Aatsaat ilissi kingusiit qiviarlugu. Qaffarta alakkartigu. Qaffarta. Ai, uppernarsinnaa. Sallutuusanneq aqqaluaq. Fantana. Immaqa takusuisuusassaaq. Soorlu takorluuisoq. Uanga illit upperiviuk? Naa. Ilumut. Ilumut. Atussulliikan. Ilumut. Ikan takuara. Ikan arlaanni. Tamaani sui inummik takusaqanngilit, uanga takusiuk tamaani arlaanni. Uanga erseqqinassi uanga maani kisimiittuuvunga. Meerannguit inequgisarakkit aqalaassavassi. Pa' la gente que le gusta el tacatá, ahora digo ataca bro, ataca yo es mío también. Meeqqat. Paasivisiuk suna ilaarneripput? Aliikkut alanngui. Tassa qaqqat alanngui. Ee, paasisavasi. Inersimasut isiginnaavissaanni isiginnaartarsimavusi. Hehe. Naja, aammami inersimasunik ilaqarluta isiginnaaqataasinnaagatta filmertarfimmi. Aa, uffami, aammami uagut meeqqat alapernaatsuugatta. Tupinnanngilaq. Massakkut aalisarialerpugut sunimmita pisaqassaagut. Qaa, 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 suluppaakkat. Arlaat. Mamarpoq. Ja, aalisarpugut. Suli. Tassa imaq suli taamaappoq. Aalalaarluni nuannersumik. Seqinnarissuaq, seqinnarissuaq, seqinnarissuaq. Nuissaqarpianngilaq. Qaqqat suli taama kusanartigipput, qalipaatigissagaluartut. Qorsooqqimmik ilaatigut. Ilusilersorlugit, ilusilersorlugit. Taalliortunga. Ajoraalaannguaq. Nuannersumik. Aalisaraluaratta. Aalisaraluaratta. Susaarpugut. Av. Fakta ilaa piniarluni nuanneq. Assut. Uanga aalisakkanik amerlasuunik qaqitsinikuuvunga. Taavalu tuttuni qassini pinerpoq pisaqarnikuullunga. Tassa Heini alligunik suliassai. Taannami piniartunngorusukkavit. Sila nuann. Seqinnarsi. Meeqqat. Uanga Nivilu kammagiippugut. Kammagiippugut. Atuaqatigiillutalu. Nuann. Ilaa. Kammagiit. Assortuuttarput ilaatigut. Ilaatigullu maqaasilertarlutit. Alartarput. Kammagiileqqittuaannarlutillu. Soorlu uanga ila. Soorlu kisianni illit qinngasaartarput. Illit oqaluuserisarama. Illit. Is special in their own way. Make each other strong. Make each other strong. Tassa kammagiit. The same. We're different in a good way. Together's where we belong. We're all in this together. Tassa kammagiit. Kammagiit. Assortuuttarlutillu. Kammagiileqqittuaannarput. Ilaa kammaqarluni nuann. Assut. Naja kammagilersaavakka asama. Kammagivakkit. Jo, kammagivakkit. Kammagivakkit. Marluulluta, marluulluta. Yeah, nuannaartuarpugut. Jo, marluinnaalluta nuannaartarpugut. Allanik kammaqaraluarluta. Jo, kammagittuaannarpugut. Eqqaamavagit, eqqaamavagit, imarsuaq qaangerlugu umiatsiaaratta. Jo, nuanneqaaq aamma uanga eqqaamavara. Imaaqqillaalavoq marluulluta eqilluta. Jo, kammagiuaannassavakkit asavakkit. Asavagit, asavagit, jo, asavagit. Aammami uanga asavakkit. Meeqqanut nutaarsiassat. Aliikkut News paasivaat Nuup eqqaani Kitsissuni containerskiipeq ikkarlissimasoq. Massakkut tunutsinni takusinnaavarput ikkarlummut qaqiivilluni qaqisimasoq. Pissanganaqaaq kivissanerluni immaqaluunniit uissanerluni. Neriunniarta ajunngissasoq. Aliikkut News nalunaaruteqarput aliikkut meeqqanut annernut tulluarsagaammat, tassa arfineq-pingasunit 12 tikillugu ukiulinnut naleqqussagaammat. Taamaammat malinnaalluartarniarisi aliikkusersortarniarpassi. PS, ilanngukkusupparput aasaq manna silarsuarput nunatsinni assorsuaq silagaqattaarsimammat nuanneraluaqisoq, taamaattorli aamma assorsuaq ipperneqarsimammat. Unniagooq ukioq manna paarnarpassuaqarsimasoq, allaanngooq nunaqqernalaaginnanngorluni. Meeqqanngooq paarnatorpallaarsimagaangamik nillaarujussuartarput. Kisiannigooq nilerneq peqqinnartuuvoq. Aammagooq paarnat ingallutik peqqinnartuupput. Tassalu meeqqanut nutaarsiassat. Jo, jo, uanga illit tulliit ukioqarallarama Qorsussuarmiikkallarama tassa immaqa tredje klassiullunga, jo, gangimi suligallaa, jo, jo, arfineq-marluujulluta, ivinnguarsialerfigitariataarami. Tassa imatut oqarfigaarput. Imaattoq, suna. Biilimukari tassa ersililluni hangiorpalukkami, jo. Uffa Heini ikaniittoq. Jo, ersilerluni ilivaa. Jo. Massakkut Glennip ilanngutassiaa takulerparput. Ajunngilaq. Pissaqartippakkit. Ajunersuaq. Ajunngilaq pissap. Takku. Inuusuttunnguullunga tassa taamani. Taamani imaattortarallaama. Jupiulertarallaama. Sukkanisaartarnikooqaanga. Ilaalerlunga. Sukkannaavik. Ajupiulikku. Pisiffimmi sulisoq. Piulikkatigineqassanngillat. Ila pissanganaq. Makannia. Qasulaarami taava. Ila pissanganaq. Pissanganaq oqaluttuutilaariga. Så, Tassa taakkua pissuutit. Maanga illaallarpakka. Nipimarittagisara kingorna paasilerina issi anernerununa isummat assigiinneqaaq. Taamaalilluni pissaqartarpakka. Wow. Ko. Ujarak. Klanniaasiit nuannerpoq. Putugora asavakkit. Putugora kusanangaaravit. Putugora inuuninni pinngitsoorsinnaanngilakkit. Anaanaviuna erligisarakasia anaana asassaa. Anaanavia. Tassa qujanaq isiginnaaratsigut, aliikkut naalerpoq meeqqat. Bye.